Ini operasi pasien apa kayak koica mau apa? Mau bakal koica lain Sini takut midin puilan hambai mariwo. Sungtini kaisa jantum village committee andaro. Puilano sini malai ma panda kaisa tongmani. Apurono chung khanaka sini takut koroksa Krishna Kumar Dev Burma. Po cancer rug romoi dirgodin bo thuyamok laijak. Abok nawi sini subjonal development committee ni chairman juk sini Lucy Halam. Bo chung no kobok mani bising ti chung oro phai naipeka. Naipem belai serious no oro manjak peke sini Ramchandra Gani MLA Bromganang Ronjit Char. Tei o local ni borok joto tongbayo chung bono nugai belai kheno khairuk masingcha karon mo belai serious ong tongkha haipono chung nugai belai no khairugo khiaba chung tamo khaiman nai boni bagai chung jani jar ni thani chung surilai nai kaiton simino chini langman narok mano pan bagai jar jar matai no chung surilai no khaklayo boni nukungo kaitor bo khakchang mani tung tongsok mari tung chung muni soba kunu khlaimeya haipono chini oroni Bromganang MLA Ronjit Char ja mansa kisa jubai kalang tangka hambai takuk midin puilan hambai mariwo sungtini kaisa jantum village committee andaro puilano chini malaima panda kaisa tongmani apurono chung khanaka chini takuk koroksa Krishna Kumar Dev Burma po cancer rug romoi dirgodin bo thuyamok laijak abo khnawi chini subjonal development committee ni chairman juk chini Lucy Halam bo chung no kobok mani bising ti chung oro phai naipeka naipem belai serious no oro manjak peke chini Ramchandra Gani MLA Bromganang Ronjit Char tei o local ni borok joto tongbayo chung bono nugai belai kheno khairuk masingcha karon mo belai serious ong tongkha haipono chung nugai belai no khairugo khiaba chung tamo khaiman nai boni bagai chung jani jar ichor ni thani chung surilai nai kaiton simino chini langman narok mano pan bagai jar jar matai no chung surilai no khaklayo boni nukungo kaitor bo khakchang mari tung tongsok mari tung chung muni soba kunu khlaimeya haipono chini oroni Bromganang MLA Ronjit Char ja mansa kisa jubai kalang tangka hambai